Helo, PC Alison Timothy ydw i, ac rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion. Rhan bwysig o fy ngwaith yw gweithio gyda ysgolion i ddiogelu plant a phobl ifanc. Yn yr ysgolion, rwy'n trafod y gyfraith ac yn edrych ar ddewisiadau a chanlyniadau. Heddi, rwy'n mynd i siarad am ymddygiad gwrth-gymdeithasol, yn Saesneg, anti-social behaviour, neu ASB, a'i effeithiau ar ein cymunedau. Gallwn ni disgrifio ymddygiad gwrth-gymdeithasol fel unrhyw ymddygiad sy'n upsetu rhywun, nad yw'n iawn, neu sydd yn erbyn y gyfraith. Rwy'n siŵr y gallwch chi feddwl am lawer o enghreifftiau ac efallai eich bod chi hyd yn oed wedi teimlo'n upset neu'n grac o achos y pethau rydych chi wedi ei gweld neu clywed. Mae gollwng sbwriel, creu graffiti, bwlio, ymysodiadau a fandaleiaeth gan gynnwys cynnu tân yn friadol i gyd yn enghreifftiau o ymddygiad gwrth-gymdeithasol. Gall ddioddef neu weld unrhyw un o'r pethau hyn cael effaith hirdymor ar pawb sy'n gysylltiedig ag e. Mae gan bawb yr hawl i deimlo'n ddiogel ac mae'n rhaid i ni gyd dangos parch a chymryd cyfrifoldeb am y ffordd yr ydym yn ymddwyn o fewn ein cymunedau. Gall rhywbeth sydd efallai'n ymddangos yn hwyl, neu i bobl arall deimlo'n aniogel, yn ofeidus neu'n bryderus. Mae'r heddlu, y gwasanaeth tân a'r gwasanaeth ambulans i gyd yma i helpu cadw ein cymunedau'n ddiogel. Mae'n helpu pan mae pobl yn dewis ymddwyn yn briodol. Os gofynnir i chi, neu unrhyw un arall newid ymddygiad sy'n upsetio pobl eraill, mae gwneud yn siŵr eich bod chi'n stopio'r ymddygiad negyddol hwnnw'n hanfodol. Mae ymddygiad gwrth-gymdeithasol yn erbyn y gyfraith, ac mae gan yr heddlu nifer o bwerau cyfreithiol i ymdrin ag unrhyw unigolyn sy'n dewis anwybyddu'r rheolau. Mae dirywon a charcharu i gyd yn ganlyniadau posib wrth i'r heddlu ymateb. Os ydych chi neu rhywun rydych chi'n adnabod yn gofeidio ynghylch unrhyw beth ymwneud ar yr hyn rwyf wedi siarad am heddi, mae nifer o bethau y gallwch chi ei gwneud. Ewch at oedolyn chi'n ymddiried ynddynt, fel rhiant neu ofalwr, a siaradwch gyda nhw. Yn yr ysgol, siaradwch gyda athro neu eich swyddog heddlu cymunedol ysgolion. Gallwch hefyd cael help ar-lein. Siaradwch â Childline a Meic a fydd yn rhoi arweiniad a chefnogaeth i chi. Efallai eich bod chi hefyd wedi clywed am fearless.org. Mae cysylltu gyda Fearless yn hollol ddienw. Fydd neb yn gwybod pwy ydych chi. Mae ei gwasanaeth ar-lein yn golygu eich bod yn gallu rhoi gwybodaeth am unrhyw drosedd neu unrhyw brydedd sydd gyda chi. Fydden nhw ddim yn cymryd unrhyw fanylion personol a fydd dim modd eich adnabod chi. Cofiwch, dyw e byth yn rhy hwyr i siarad am rhywbeth. Diolch am wylio a chadwch eich cymunedau a chi eich hun yn ddiogel.